Sut i gwneud darn o ffelt gwlyb? Bydd angen bubble wrap, gwlan ar gyfer ffeltio, sebon olew o'r olewydd neu hylif golchi llestri, dŵr cynnes, mat bambŵ a potel chwistrellu. Gosodwch y bubble wrap, bubbles yn gwynebu i fyny, dewyswch eich gwlan, tynnwch y gwlan am lan i'w dorri, gosodwch ar y bubble wrap, pob darn yn mynd am lawr. Gosodwch yr haenau nesaf i fynd ar draws yr un cyntaf. Dewyswch eich haenau olaf, gosodwch yn mynd am lawr. Gallwch nawr gosod eich cynllun ar ei ben, gan mynd i unrhyw gyfeiriad. Toddwch y sebon yn y dŵr cynnes a'i gosod yn y botel chwistrellu. Chwistrellwch dros y gwlan. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwlychu pob darn. Gosodwch darn o bubble wrap ar ben y gwlan, bubbles yn gwynebu am lawr. Chwistrellwch sebon ar ei ben a gwasgwch y darn yn ysgafn i ddechrau. Yna rhwbiwch y darn am tua 10 munud, tan bod y ffeibrau bach ddim yn codi mwyach. Yna gosodwch eich darn yn y mat bambŵ a'i rolio yn dyn. Roliwch nôl ac ymlaen tua 100 o weithiau bob ochr, tan ei bod wedi crybachu. Byddwch yn gallu gweld a teimlo y darn yn tynhau. Golchwch y sebon allan yn dda gyda dŵr cynnes. Gadewch iddo sychu.